IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagong nga ornuso ni ASEC Michael Christoph Agustin at the National Youth Commission, Commissioner representing Luzon, dagiti kang runaan na problema kan isyu iti agtutubo. Kinunana, ado dagiti obserbasyon na bayad iti panagtakom na kasasanggunyan kabataan na iti unag ti 8 atawon na may salito iti panagresign wenno panagikat dagiti sanggunyan na kabataan chairperson kan sanggunyan kabataan kagawad. Inbatad na kasapulan nga amuan no anay ti puon kan gapu dagitoy tapno maliklikan na mapasama ka iti sumaruno a termino. Ano apo ti panggep iti programa, ado apo ti obserbasyon tayo no panggep iti problema kada issues iti sanggunyang kabataan kastamet apo ti papagpaspasaran dagiti agtutubo. So dagiti na obserbar tayo iti babaato ket talaga i-start tayo nga agbalin nga plataporma iti National Youth Commission. I-try tayo nga apong ilabi dagiti na duma-duma nga agencies kastamet apo dagiti pinangreporma iti sistema tayo. Tapno mapapintas iti programa iti para agtutubo a Pilipino. Amo tayo apong adadagitoy concerns tayo sa sanggunyang kabataan. So with my experience for how many years? For 8 years apo nga nagbaling nga sanggunyang kabataan official ket inlista tayon tapno at least ket ma-realign at the same time ma-reform deti panggap sanggunyang kabataan apo. Anat kang runaan nga issue tat nga paspasaran iti sang SK sir. DJ apo ti panggap iti duma pinag-resign. So kitantay apo na anati punot dulo na ti kakastoy nga problema at sangguniang kabataan. Ket one of the ways is in order for them to be empowered. Kabayatan ng Patsyo ni Agustin na babaan karagi may waywayat at training kan seminar agad makatulong daytoy ang mangipaay kapampanunutan karagi agtutubo ng runa karagi ti mangidadaulo. Kinunana daytoy ti kang runaan nga plastaran na bayad iti panagtugaw na kasbaro nga Commissioner iti Luzon iti National Youth Commission. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.